Karai Kasang a chyeju a majaw, dai ni online mungga hku na ginlen shalai lu majaw shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai hku re. Dai ni anhte rau sha Karai Kasang a mungga hte n-gun gaw jawm la lu na matu, hkrat sum lam hta na lawt lu ai lam ngu ai mungga hte n-gun jaw mat na re. Mahte a kabu gara shiga laika daw kaba 25, kaji 24, 25, Hpilipi hpung masha ni kaw shagun dat ai laika daw kaba 4, kaji 13, ndai hta rawng ai mungga re. Mahte laika daw kaba 25, kaji 24, 25, joi mi arang ai wa chyawm gaw sa du nna, Madu e, machyi la ai wa nang rai nga ndai hte, nang n gat ai shara na nang dan la nna, nang n ayai ai shara na nang magawn la ndai hpe ngai chye nga nngai. Dai rai nna, hkrit ai hte ngai sa nna, na a gumhpraw hpe ga hta e lup da se ai. Yu u, na a rai naw nga nga lit dai, ngu wu ai. Hpilipi hpung masha ni kaw shagun dat ai laika daw kaba 4, kaji 13, ngai hpe n-gun lagaw shaja ya ai wa a majaw, lam shagu hpe ngai hkam lu nngai. Anhte ndai chyum daw lahkawng hpe yu ai shaloi, anhte masha lahkawng a lam hpe mu lu ai hku re. Langai gaw anhte hkrat sum na tsang nna hpa mung n galaw gwi ai wa, kaga marai langai gaw hkrat sum na hpe n hkrit ai sha gwi gwi magam bungli hpe galaw ai wa re. Anhte a asak hkrung lam kaw yu ai shaloi, masha shagu gaw anhte gawng kya ni hkai rai nga ga ai re. Anhte asak hkrung lam kaw yu ai shaloi, awng dang ai lam lu la ai ni mung, hkrat sum ai lam law law kaw na anhte awng dang ai lam lu la ai ni re. Grai rai na hkrum tsup ai ni n re, yu maya masha ni sha rai nga ai. Ga shadawn anhte Abraham a asak hkrung lam hpe yu ai shaloi, anhte dai ni makam a kawa, makam a amyu a kawa nga na anhte mungga, Karai Kasang a chyum mungga hta grai mu lu ai rai timung, kaja nan masa lam, yak hkak hkrum wa ai ten hta e, tinang a madu jan hpe pyi naw, anhte kanau kajan re nga na masu ai masha tai wa ai re. Rai timung, anhte yawng gaw hkrat sum ai lam law law hta na anhte awng dang ai lam hte sa wa ai masha law malawng re hpe anhte mungga hta mung anhte mu lu ai hku re. Nambat langai hku na n-gun jaw mayu ai hta e, nang hkrat sum taw nga ai lam hpe hkum makoi magap da. Masha law law wa tinang hkrat sum nga ai lam hpe e, anhte makoi magap da, na makoi magap lu hkra shakut ai ni rai nga ga ai. Awng dang ai lu la na matu hkrat sum lam hpe anhte yin la ra ai. Anhte masha shagu gaw hkrat sum chye ni re ai majaw, ngai hkrat sum ai lam hpe gwi gwi yin la na anhte asak hkrung ai rai yang, anhte awng dang ai lam hpe lu la na re. Karai Kasang a man hta mara yin la gwi ai ni anhte rai ra ai. Rai yang, anhte dai ni mara yin la lam hpe anhte gara hku galaw sa wa na ta? Anhte dai ni yu ai shaloi, 1 Yawhan 1:8-9, anhte yubak n rawng ga ai, nga nna tsun ga yang gaw, anhte hkum hpe anhte hkalem kau ga ai rai nna, tengman ai myit anhte hta n rawng saga ai. Anhte a yubak hpe anhte dum nem ga yang gaw, anhte a yubak hpe raw dat kau na hte, n ding n man ai nlang hte hta na anhte hpe jasan jaseng mi ga, shi kangka nga ai hte dinghpring ai wa rai nga ai. Anhte ndai mungga kaw yu ai shaloi, anhte asak hkrung lam kaw yu ai shaloi, tinang hkum tinang mara n rawng ai nga yang, anhte Karai Kasang a man hta anhte mara rawng ai ni, mara lu ai ni re ngu hpe mu lu ai hku re. Dai hte maren anhte yubak mara hpe yin la ai wa chyawm gaw, dai ni yubak mara kaw na shalawt la ai hpe anhte hkrum lu ai re ngu hpe anhte ndai kaw mu lu ai. Dai gaw anhte dai ni mara yin la ai lam hpe anhte gara hku galaw sa wa na ta? Anhte lam langai hku na anhte yu ai shaloi, dai anhte myit sawn hpaji hku na yu ai shaloi, dai ni hka yawm lu ai masha langai i, ngai dai ni kaw na hka yawm hpe n lu sana, tawn kau sana nga ai rai yang, shi hkai lang hte lang shi shakut na re. Dai timung, anhte shi hkai shi myit dawdan ai re ai majaw gaw, kadai sakse n nga re ai majaw gaw, gade lang dawdan timung, dai kaw na lawt lu lam n nga ai, bai lu, bai lu re hpe anhte mu lu ai. Ndai namhpam lusha sha ni mung ndai hku sha re, lang hte lang n kaja hpe chye ting shanhte n lu lawt lu ai, i, dai kaw na awng dang ai lam hpe n lu la ai. Rai timung, anhte dai ni anhte mara yin la lam hpe galaw ai shaloi gaw, tinang a manaw manang ni hpe tsun dan ra ai, i, anhte jinghku jingyu ni hpe tsun dan ra ai, anhte nawku hpung shawa hta yin la ai lam galaw ai rai yang gaw, dai ni anhte lani mi, dai ni kaw na gaw ngai ndai lam ni hpe anhte ngai n lu sai ngu na tawn da ai shani kaw na, shi bai lu wa ai shaloi, dai makau grup yin ni gaw shi hpe shadum jahprang ai a marang e shi dai kaw na lawt lu ai hpe anhte dai hku na mu lu ai hku re. Lahkawng kaw yu ai shaloi, anhte a asak hkrung lam hta e myit n daw ga. Masha gaw myit daw myit hten chye ai masha re. Lam ahkying ten shagu hta anhte myit daw myit hten nga chye ai ni rai ga ai. Rai ting, nang hkrai sha n re ngu hpe galoi ma myit dum ga. Dai ni anhte ndai wan, anhte dai ni sin ai shara kaw wan tu nna anhte nga lu ai myi hprap wan hpe galaw ai Thomas Edison a asak hkrung lam hpe yu ai shaloi, lang hte lang hkrat sum nna shi hpang jahtum awng dang ai lam hpe lu la ai hpe chye lu ai. Ga shadawn langai hpe tsun ga nga yang, dai ni anhte lang taw nga ai, ndai battery dat hkye, ndai e, ndai alkaline, ndai dat hkye hpe shi galaw ai shaloi, 900 jan lang shi hkrat sum ai hpe anhte mu lu ai, rai ting hpang jahtum shi awng dang ai lam hpe lu la ai re. Bai na, dai ni anhte ma ni grai ra ai e, ndai Walt Disney e, Walt Disney ngu ai ndai cartoon ni hpe yu ai shaloi, ndai hpe galaw shapraw ai, sumla hkrung hpe galaw shapraw ai Walt Disney gaw, ndai de shi ndai zawn e awng dang ai lam hte n lu la shi shaloi, hkrat sum ai lam law law hpe mu lu nna shi, dai kaw na shi shakut shaja ai hte dai ni awng dang ai lam hpe lu la ai hpe mu lu ai hku re. Chyum mungga kaw yu ai shaloi, dai ni Madu Yesu Hkristu a tsawra dik htum ai, kamhpa dik htum ai Petru a asak hkrung lam hpe yu ai shaloi mung, hpang jahtum shi mayak hte hkrum wa ai shaloi, Madu hpe masum lang nyet kau ai wa tai wa sai. Rai timung, dai kaw na shi myit malai lu ai shaloi gaw shi, dai ni sumsing chyinghka zaw hpe jum ai, Petru ngu ai nawku hpung hpe de ai, shi hkrum lai wa sai re. Dai ni Israela amyu masha ni a asak hkrung lam hpe yu ai shaloi mung, Karai Kasang a man hta lang hte lang shanhte yubak galaw ai, rai timung, shanhte Karai Kasang man hta yin la ai, bai na Karai Kasang hpang de hpyi nem tawngban ai hte sit shang ai shaloi, dai ni Hkanan mung hpe shanhte madu la lu ai, ngu ai hpe anhte ndai kaw mu lu ai hku re. Dai majaw anhte Karai Kasang gaw anhte shi a man hta e gade lang hkrat sum timung, myit n daw ai wa re. Anhte shinggyim masha rai nga ga hte maren, anhte lang hte lang Karai Kasang a man hta n hkru n kaja bungli galaw ai, rai timung, Karai Kasang gaw anhte hpe myit n daw nga ai. Myit n daw na, shi lama mi anhte a asak hkrung lam hta galai shai shangun nga, galai shai ya nga ai hpe anhte galoi ma myit dum ga i. Anhte gaw n mai lang mat ai i, kagam ga re ai, rai timung, grai tsawm ai dipu sama langai byin wa hkra, Karai Kasang gaw myit n daw ai sha anhte hpe dai ni galaw nga ai hpe anhte myit mu mada lu ai hku re. Masum kaw yu ai shaloi, hkrat sum na tsang nna Karai Kasang a man hta kaja ai magam bungli n galaw sha hkum nga i. Masha nkau mi, anhte magam bungli galaw ai shara kaw mi rai timung, n kaja galaw hpe chye taw nga ai manang wa rai timung, shi wa ngai hpe n ju mat na kun, n ra mat na kun, nga na hkrit tsang ai hte e, manang wa hpe e, anhte n tsun ai sha nga kau ai a marang e, manang wa e hkrat sum mat ai lam law law nga hpe mu lu ai. Dai gaw Karai Kasang a man hta e nang dinghpring ai, tengman ai lam hpe n lu la nga ai i. Dai majaw, hkrit tsang n ra ai i, Karai Kasang a man kaw e, manang wa hkrat sum ai hte nang hkrat sum ai gaw maren sha rai nga ai i. Ndai gaw English ga malai langai mi nga ai, play it safe i. Dai majaw, ndai ga malai hpe yu ai shaloi, myit sawn hpaji hku na yu ai shaloi gaw, bungli n galaw shi ai shaloi anhte gaw, shawng yu nna, anhte n galaw gwi mat ai, hkrit mat ai i, ngai galaw yang shut mat na kun, kaning rai mat na kun nga na, magam bungli hpe hkrang n lu shapraw ai sha nga nga mat ai re. Dai majaw, hkrat sum na hpe i, nang tsang nga dingsang, nang lawt lu na n re, awng dang ai lam hpe mung nang lu la na n re. Nang ngai anhte kadai mung Madu Yesu daram hkrat sum ai kadai n nga ga ai. Madu Yesu Hkristu shi hkrat sum ai lam gaw wudang ntsa hta jahtum rai sai, i, hpa nan lu galaw na aten du hkra shi hkrat sum ai. Rai timung, shi a myit ra ai hku n re, Wa e, na na myit ra ai hku rai, nga na shi tsun ai shaloi, dai ni wudang lam kaw na shi awng dang ai lam hte lu la ai hku re. Dai majaw anhte nawku hpung masha ni mung, dai ni anhte hkrat sum ai, i, shut hpyit lam dam nga ai hpe anhte mu chye nga ninglen, manang wa hpe n tsun ai rai yang, Karai Kasang a man hta dinghpring ai masha gara hku tai lu na ta? Anhte yawng gaw Hkristu a mying ningsang hta e Karai Kasang a chyeju hte hkrat sum ai lam shagu hta na awng dang lawt lu ai ni tai ga, ngu na ndai mungga hte n-gun jaw ai hku re, chyeju kaba sai.